No nii, Lauri Mets. Äsja just Eesti võitis koolide maailmameistrivõistlustel esimese mängu ja vastaseks oli ei keegi muu kui Serbia. 60-56 võit. Mis sa esimesed muljed sellest mängust? Võimas ju selles suhtes, et kui vaadatakse Serbiat ja sellel ülendrit, siis ma arvan, et me oleme kõige väiksem ja neid võita, ma arvan. Aga me ise ka, ma arvan, et peame seda võita võtta seinima selles suhtes. Hästi! Eesti on peal kahega. 18 sekki lõpuni meie külje out. Peaks olema meie! Jaa! Eesti Raivo! Hea töö, pojad! Eesti on endegi Serbiat võitnud! Võidu tõid eelkõige meil tabavad kolmesed ja see, kui me suutsime kaitses neid korvijad teemale hoida, kui tihedalt kaitses mängid. Kas treener andis ka sellised juhised? Jah, viskad on alati ja nad mängisid kaitses ka niimoodi nagu... Nii nagu meil on hea, ütleme siis sedasi, et noh, et kurtsime sisse, sõitsime välja ja väljas ka jätsid sisata ja panid ära õnneks, nii et noh, sealt see võitma olen tuli ka. No nii, ja kuidas ise enda mänguga rahule jäid lõppokordas? Noh, nüüd sinna on vähem selles suhtes, et noh, mõned pallikaotsid olid siis, mida kohtunud olla siin lõpus ka ja... Aga üldiselt kaitses, noh, kaitses ja laud, et see on minu töö rohkem. Nii-öelda pikemalt pole. Ole, hea võrreldes siis Serbiaga, et Serbias oli päris mitu mees, kes oli pool peal pikemalt. Minus pool peal pikemalt, aga ma olen natuke pikemalt. Ole, igal juhul, palju õnne ja edu järgmiseks mängudeks. Aitäh!